Bahasa condet. Duduk. Anak Kapan? Iya, anak saya si Ratna nggak bakal saya jodohin sama si Gali. Alasannya apa, Om? Dia udah punya jodoh sendiri, orang kaya loh. Lah, Om kenapa nggak menerima Gali? Nggak bisa nih begini. Mau diarepin apa coba, dagang rokan? Dagang koran. Koran. Nggak. Masih banyak cowok yang lebih basah dari dia. Ayo. Ratna. Sini. Buat gue dikasih Ratna juga. Lu mau makan aja. Punya anak gue. Panggil gua Oki Pumis. Opi. Gue kan bapaknya si Ratna. Terus apa? Ngapain manggil gua kemari intinya? Buruan aja dah. Lu tuh ganggu jadwal gua malak orang. Gue sih nggak percaya kalau lu preman, kemarin lu diseret nangis. Preman dari mana? Panjang, panjang ceritanya. Oh kan, kenapa lu bisa nangis buktinya? Itu kan panjang ceritanya. Panjang bagaimana? Ini kan lu abis itu nggak bayar gue yang dikejar. Gimana? Nih gue minta tolong sama lu. Apa? Si Ratna itu kan anak gue. Gue minta lu jauhin dia sama si, apa itu namanya, Gali. Bisa nggak lu? Gali yang mana nih? Gali tuh di sekolahan itu ada dua. Ada Gali Purnomo, ada Gali Sujarwo. Yang mana? Kalau Gali Purnomo orangnya modelnya gimana? Orangnya tinggi, putih, cakep. Yang itu orangnya. Oh bukan ini. Ini orangnya hitam, kurus, kering. Berarti Gali? Gali Sujarwo yang jidat sampai lehernya lecek. Ya. Bener? Iya. Lo jauhin Ratna sama dia. Karena anak gue ini udah punya calon, mau. Dia punya calon? Anak gue udah punya calon, mana orang kaya. Si Ngapain gue jodohin sama si Gali? Pokoknya gue kasih lo komisi. Lo tenang aja. Ini yang namanya Gali Sujarwo pengen lo apain? Mau gue Lu matiin singkirin. tengah jalan? Jangan. Apa yang gue culik? Lu tahu Bang Toyib nggak pulang-pulang, gue yang nyulik. Lu minta komisi gimana kira-kira? Iya berapa duit? Ya minim-minim 2,5 juta. DP dulu nggak? DP dong wajib. Berapa persen? Uang pegangan orang bilang, 50%. Pokoknya dari 2,5 juta, lu minim-minim bayar gua sejuta lah. Gua DP dulu deh. Sejuta tuh juga buat inian, buat perlengkapan, buat ya nyingkirin dia kan. Gua DP dulu loh. Mana? 50%. Mana? Itu. Gua begini kayak SPG dealer tau gak lu? Lu minta DP berapa? 50%. Itu apaan? Iya DP 50%. Nah, salah gua di mana coba? Lu pernah nggak usus 12 jari lu gua jambak? Permisi. Anak- Permisi, Om. Iya, iya anak SMA mana? Aku SMA 02, Om. Anak SMA? 02. Udah berapa kali beranak kamu? Terus Om. tujuan kesini mau ngapain? Aku mau ketemu Ratna, Om. Mau ngapain? Ketemu Ratna, kok sekarang malah ketemu Rantang? Saya bapaknya Ratna. Oh, bapaknya Ratna, Om. Ya Allah. Pak, Pak. Kenapa? Ya, saya mau ketemu Ratna. Aku mau belajar, Om. Mau Namanya belajar siapa kelompok. sih? Namanya Mimin, Om. Oh, Kamu Mimin. siswa? Iya, Mimin. Kamu siswa situ? Siswa situ, temennya Ratna. Kenapa sih? Kamu pasti duduknya nggak pernah di depan. Emang kenapa? Pundak kamu nutupin papan. Jadi mau belajar? Mau belajar sama Ratna di luar. Kalau bisa jangan belajar di luar, nanti takut ketemu sama si Gali. Hah? So, Gali. Emangnya kenapa kalau sama Gali? Mereka kan cocok, mereka kan pacaran. Emang Om nggak tahu? Tomorrow, no forget sembarang. Apaan tomorrow no forget? Apaan tomorrow no forget lu? Tomorrow no forget. Jangan sembarangan. Jangan Tomorrow no... sembarang. Tomorrow besok. Besok, kata orang Inggris, Lah kata orang sini. Kata orang condet, nggak bisa. Di mana-mana itu kalau kita buka ada kamus besar bahasa Inggris, kagak ada kamus besar bahasa condet. Duduk. Anak, Kapan? Iya, anak saya si Ratna nggak bakal saya jodohin sama si Gali. Alasannya apa, Om? Dia udah punya jodoh sendiri, orang kaya Lah, loh. Om kenapa nggak menerima Gali? Nggak bisa nih begini. Mau diarepin apa coba, dagang rokan. Dagang koran. Koran. Nggak punya motor, cuma punya sepeda. Hei Om, cinta tuh nggak mandang harta, tapi cinta tuh soal rasa. Om nggak bisa begitu, Om. Pokoknya kalau misalnya kamu nggak bantuin si Ratna supaya pisah sama Gali, kamu nggak bakal dikasih jajan sama Om, Om. Om nggak bisa nilai orang dari harta dong. Aku sedih, emang Om dulu punya apa? Om nggak punya apa-apa, Om masih ngenek. Terus Om jadi artis baru bininya 4. Kalau nggak juga Om nggak bisa jadi apa-apa. Bini lu 4? Enggak nih kok nih anak jadi kayak mak gue ya. Tahu banget semuanya. Emang kenapa? Kok aku harus turutin Om? Karena si Ratna udah punya jodoh orang kaya. Udah titik itu aja. Hah? Ya. Hei! Sini lu. Dateng main cium tangan siapa lu? Ini kopi mertua. Siapa? Kamu nggak usah kayak gitu, aku orang kaya ya. Ini orang kaya, ini calonnya Ratna yang bakal jadi calon mantu gue. Mohon maaf. Siapa orang kaya? Ini. Kayaknya bukan orang kaya. Orang apa? Orang hancur. Nih, yang namanya orang kaya itu konsepnya gizinya terjaga. Badannya sekol berisi, tipis kering kayak martabak. Ya elah. Gimana lu leker? Leker. Dia pura-pura kurus. Pura-pura kurus? Pura-pura kurus. Pura-pura jelek. Pura-pura hitam nih. Jelek bukan pura-pura, mutlak. Jelek pura-pura. Tapi ini kayak pemain sinetron. Iya. Aku tahu yang terkenal. Siapa? Dede Herlino. Itu Dude. Dude. Ah, berarti kamu istrinya Dude Herlino dong. Siapa? Alisa Subandalem. Bukan. Bandono. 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 Kalau emang lo orang kaya, tunjukin apa kekayaan. Banyak kekayaan aku. Buktiin. Banyak kekayaan Pak. aku, kamu tenang aja. Apa kan yang suka ciuman dalam pos bunga, Pak. Siapa ciuman? Ciuman dalam pos bunga. Oh, Oh iya. Pot bunga, Pak. Iya, yang depan gitu ya? Iya. Cupang Singapura. Iya, pakai behel. Aku Orang udah kaya. Pakai brongsong lu. Gua kasih tahu sama lu. Ntar dulu, Min. Apa? Ini pakai brongsong gua kira. Dek. Mau pakai behel? Mau, cuman kemarin ketelan 2 biji. Jangan, kamu jangan pakai behel. Oh, kenapa? Pakai kawat gedung MPR. Gede-gede. Gede-gede dong. Jadi kamu sama Ratna memang benar-benar cinta ya? Ya kalau dibilang cinta sih namanya jodoh kan aku nggak tahu juga. Iya, Cuman iya. kan aku harus mendalami gimana rasanya dia kepada aku. Pak, tapi bayangin deh Pak, kalau dia jadi sama anak Bapak. Kenapa? Kalau saya nih dinner sama pacar saya ya kan, Iya. pakai lilin romantis Pak. Kata orang, oh lagi dinner tuh gitu. Candlelight dinner. Coba kalau lu lagi dia, Iya. berdua nih meja ada lilin, sangkain orang, ih Gea lagi pesugihan. Ini guru lesnya Gea. Oh, oke. Guru lesnya Ratna, guru lesnya Gali. Permisi, Iya, apa Bapak kabar, Bu? Opi. Iya. Katanya butuh guru les. Iya, betul. Wah, pas banget dong. Ibu Saya ya yang mau Iya, saya tuh suka banget nge-private. Pi, muka lu biasanya gue gampar ya. Lu ngapa sih? Kumis lu ngempleh-ngempleh banget. Gue nggak. Dibilang jadi ibu. Iya. Dibilang. Gue mau nanya sama lu nih. Ya.